nii , täna on siis laupäev , 12. augustus ja ma mõtlesin , et läheks vaataks selle äigese üle , et lähme siis välja ja vaatame , äkki saame midagi kaamera peale . See on ka õues ikka mõnusalt palav . kõike peaks umbes kuskil siin asuma . Tallinnast läheb millest mööda ? vot , 1, 2, 3, 4, 5 . ilus , ilus , ilus , vot see on ilus . kaks lööki järjest kohe .
kas siinsamas olu? Ja häädab lõhkudegi ka vaikselt võhkma, aga jah. Täpselt õige lähe. Ma hakkab sadama ka. Tuleb seal pool siia poole. Näed sa siis. Mis jahedaks selle ilma ära, ma arvan, et siia vist Tallinnasse ei tulegi seda. Toos.
Oh, just siis, kui tõmbab otsa. Auto! Bum! Okei. Teine auto! Vasakul kuskil. Mis asi see seal on? Mis võits kuskilt tuleb? Oh, nüüd kuskilt paremalt lõi. Minu arust. Tuleb püüa siit ise ka aru saada midagi. Kas ta nüüd tuleb uuesti sealt kaudu või üles asi? Sadame jälle. Ma läksin kõige sitemasse kohta, kui üldse minna saab puu alla. Ja päris korralikult. Tiravad nüüd tuleb jahe ilm. Seal kuskis ikka laseb edasi, ma ootan ainult. No, mis nüüd? See hakkas undama siin lampi. Päike ka välja. Tura selle mulle ikkagi välja. See oli nii ilus, et... Opa. Nüüd. Saaks ma täpselt sisse ka suumida see, et pikslil läheb kaduma.
päris pimedaks on tõmmanud, aga kuradi päris huvitav oli, ma loodan, et ma sain päris mitu kaadrit, et ma lähen nüüd arvates monteerima.